Bonan vesperon al ciui. Mi bonvenigas vin okaze de nia dua Lego Klubo, kaj ni invitas nun Laure Patas-Dillier, grava pariza verkistino, premiita de la belarta konkurso de UEA. Do, Laure, levu la manon, diru saluton. Ĉu Saluton al ĉiuj. ŝatus Ĉu vi ŝatus prezenti vin mem aŭ ĉu vi preferas ke mi starigu demandojn? Mi povas prezenti min en kelkaj vortoj. Se vi iris en la retejo verkoj.com, komence de mia paĝo estas eta biografio. Do vi povas scii kelkaj aferoj pri mi, kaj mi ĵus emeritiĝis, sed antaŭe mi estis komputada inĝeniero, pardonu, kaj kiel emerito mi komencas duan karieron, duan okupon, kio estas verki, kaj mi verkas kaj en la franca kaj en Esperanto. Do mi metis mian tekston en la retejo verkoj.com por ke ĉiuj povu legi ilin. Bonege, ĉu vi ŝatus paroli iomete al ni pri via Esperanta kariero? Ĝenerale, kiam vi Nu, eklernis la lingvon, kiam vi ekverkis? mi malkovris la lingvon Esperanto tre malfrue, en 2009, fakte, do mi ne plu estis tute juna, pro politikaj kialoj. Ĉar en 2009 estis eŭropa baloto por la Eŭropa Parlamento. Vi ĉiuj voĉdonis, do vi konscias pri tio. Kaj dum la balotkampanjo la partioj disdonas flugfoliojn surstrate, kaj mi ricevis flugfolion, kie staris la vorto Esperanto, ĉar la flugfolio venis de la politika partio Eŭropo Demokratio Esperanto. Mi ne ĵetis la flugfolion surstrate, ĉar oni ne rajtas fari tion. Mi metis ĝin en mia poŝon kaj forgesis ĝin. Kaj longe poste mi retrovis la paperon, legis ĝin kaj pripensis, kial ne? Kaj en 2012, do longe poste, mi eklernis Esperanton pro scivolemo. Kaj iu pli mi lernis, des pli mi malkovris ke nova mondo malfermiĝis antaŭ miaj okuloj. Estis tre surprizige. Do, tial mi komencis aktivi en Esperanto-lando. Bonege, kiam vi ekverkis kaj per kiu lingvo vi ekverkis? En la franca kaj en Esperanto. Mi eĉ provis verki en la angla kiam mi estis vivanta en Usono, sed estis nur mallongaj tekstoj kaj mi neniam publikigis ilin. Sed en la franca mi publikigis libron, kaj en Esperanto mi publikigis mallongajn tekstojn, novelojn, en la esperantaj gazetoj. Kaj tio estas bona ideo, sed se vi sendas noveloj al Esperanta gazeto, tre probable la teksto estos publikigita, ĉar la Esperantaj gazetoj ŝajnas bezonas tekstojn. Ili atendas ilin, kaj kiam ili ricevas tekston, ili ĵetas sin, kaj tuj, ne tuj, longe poste publikigas ilin. Mi supozas ke Claude povas konfirmi kion mi ĵus diris. Mikrofono, Claude.
Yes, oni atendas por revuoj ĝuste mallongajn novelojn por publikigi, ĉar tio pli interesigas la koncernan revuon. Anche mi mem en Le Monde de l'Esperanto mi ne tiom publikigas novelojn, ĉar mi simple ne havas lokon, sed en monato regule aperas noveloj, mi ne scias ĉu aperis de vi verŝajne, Laure? Yes, aperis. Kaj do tio estas interesa afero. Do mi havas la mikrofonon. Ĉu mi povas demandi vin pri tiu libro kiu aperis en la franca? Mia libro en la franca nomiĝas Vetille, kiu signifas malgravaĵoj. Vetille. Yes, malgravaj Yes. malbonaĵoj. Kaj estas novelaro. Kaj je kiu eldonejo? Mi presigis ĝin per presisto proksime de Lillo. Estas mem eldonado. Kaj ĉu ĝi estas ankoraŭ havebla? Yes. Yes. Bonege. Kial vi preferas verki novelojn? Ĉar estas pli facile por mi verki mallongajn tekstojn, ĉar mi havas multajn okupojn, kaj mi malfacile povas dediĉi min al verkado dum longa tempo. Do, kiam oni verkas romanon, oni plonĝas en la romanon dum pluraj monatoj, kaj oni vivas kvazaŭ en dua mondo, kaj koncentriĝas pri tiu libron imense tuttempe, kaj nun mi ne kapablas fari tion pro mia familio kaj miaj okupoj ktp. Kaj ĉu tio iam interesos vin, aŭ ĉu tiu laboro tro grandas, tro pezas? Mi ŝatus fari tion iam. Eble venontjare aŭ la postan jaron. Bonege, bonege. Ĉu iu alia havas ĝeneralan demandon, kaj eble ni povos poste komenti la tekstojn? Do ĉu iu volus demandi ion ĝeneralan? Yes, mi povas. Yes, Franz? Mi ŝatus scii kiel vi elektas vian temon, vian temojn, la temojn de via rakontoj. Pro hazardo, ĝenerale, mi ankaŭ partoprenas al verkado en eta grupo de kelkaj homoj kiuj ŝatas verki pro plezuro, kaj tial ni donas al ni mem temojn, la saman temon al ĉiuj, kaj tiel oni povas kompari kiel ĉiu traktis la saman temon, sed malsame. Kaj ofte mi verkas post legado de libro kiun mi ŝatis. Kelkfoje mi multe ŝatas libron kaj mi diras, mi ŝatus verki tiel, mi ŝatus verki je la sama temo. Tiel mi faris por verki la tekston kiu nomiĝas Fermita pro aflikto, ĉar mi legis libron de franca verkisto kiu estis tre malĝoja, sed tre bela, kaj mi provis havi la saman etoson. Dankon. Ela, vi levis vian manon. Yes. Mi havas specialan proponon por Laura kaj por aliaj. Certe vi scias, ke Bialistoka Esperanto-Societo kaj Esperanto-Libraro
Ĉiujare anoncas la literaturan konkurson Esperanto ligas homojn. Ĉiujare la ĉefa titolo de la konkursa verko devas esti Kio okazis, kio okazos. Do, vi povas ĉiuj partopreni la konkurson, priskribi tio, kion vi supozas, ke ankoraŭ okazos, kaj tio, kio jam okazis. Speciale por Laura, la konkursa verko ne devas esti pli longa ol 3-paĝa. Do, mi invitas vin, se vi dezirus legi la konkursan regularon, bonvolu espero.bialystok.polo, tie vi trovos la regularon en la pola kaj en Esperanto, kaj mi esperas vidi vin poste en Bialystoko, por ke mi povu kune kun organizantoj enmanigi la premiojn. Dankon, Ela. Andreo, ankaŭ vi levis vian manon. Saluton al ĉiuj, ĉu vi aŭdas min? Jes, tre bone. Tre bone, bone. Mi volus demandi, ĉu iu eble scias, ĉar mi simple scivolas. En la ondo de Esperanto de Korženkov, Aleksandra Korženkov, mi trovis iam mallongan noton, ke estas aperanta fine esperantlingva versio de La Pesto de Alberto Camus, tradukita fare de sinjorino Marie-France Condrey, laŭ instigo de Perla Martinelli el Cadelli, sed mi ne trovis ajnan informon, ke tio estu aperanta. Ĉu iu scias ion pri tio, ĉar mi scias? Dorinde, ni ne havas respondon. Jean-Marc, vi levis vian manon. Yes, estas demando al Laure. Mi legis kelkajn el viaj noveloj, kaj mi volas scii pri vi, ĉu vi taksas vin optimisma aŭ maloptimisma persono? Mi estas maloptimisma persono. Mi ŝatas nigrajn ideojn kaj nigrajn pentraĵojn, kaj mi ŝatas rakonti teruran estontecojn. Amen. Ne ĉiam. Kaj ĉiuj povas rimarki vian rideton kaj rimarki vian bonan humoron. Generale. Do, ĉu ni komencu? Se mi permesos, apropo humoro bona kaj malbona, iam mia direktoro diris, ho, ve, tiuj judoj. Kaj mi pensis, kial ve tiuj judoj? Kaj mi tuj verkis la konkursan verkon Mia amiko judo. Kaj mi ricevis la unuan premion, imagu. La direktoro estis la ĉefo de la komisiono, altelefonis min demandinte, kiu estas tiu Karabela, kiu sendis la novelon Mia amiko judo. Kaj mi respondis, estas cifro, mi ne scias, estas iu Karabela. Tamen estis mi. Bone. Do, ĉu ni komencu ĝuste per fermita pro aflikto? Do, se vi havas duan ekranon, vi povas malfermi tiun tekston. Mi kopias la ligilon en la babilejo. Do, Laure, vi jam parte respondis al la demando. Kie vi trovis la inspiron por tiu novelo? Yes, mi legis libron de verkistino kiu nomiĝas Marie-Hélène Lafont, kaj ŝi verkas pri rakontoj en la kamparo antaŭ 20 jaroj, kiam ŝi mem estis juna. Kaj tiu estas tre sombra, tre
malĝoja kaj plenplenaj perfortaĵoj al knabinoj. Kaj tial mi deziris verki tian tekston, kaj la teksto temas pri la malĝoja sorto de knabinoj tiuepoke, kaj ankaŭ tio estas bela, trista amrakonto. Yes, fakte mi tute konsentas. Do estas tiuj du flankoj en via verko, la amrakonto tre bela, tre kortuŝa, kaj tiu terura seksperforto, kiu kondukas la ĉefrolulinon al memmortigo. Do jen terura novelo. Ĉu vi taksas ĝin via plej terura novelo? Eble, yes, eble, mi supozas. Dependas de la... Yes, mi supozas ke ĝi estas la pli malĝoja. Kaj pri la historio mem, pri la tiu rakonto, ĉu vi tute elpensis ĝin, aŭ ĉu vi trovis fonton, aŭ ĉu vi, kiel diri, pli malpli paŭsis jam ekzistantan rakonton? Mi legis multajn aferojn pri la pasinteco en la franca kamparo, sed mi elpensis mem la eventojn, kaj mi deziris montri ian formon de rasismo, kie la viktimo ne estas la kutima viktimo, ĉar ĝi estas fakte blankhaŭta, kaj tamen pro ŝia blanka haŭto kaj ŝiaj helaj haroj oni mokas ŝin tutsimple ĉar ŝi ne similas al la aliaj. Kaj fakte rasismo ne temas pri nur nigra haŭto. Rasismo temas pri iu kiu malsimilas al la aliaj. Yes. Mi demandas min ĉu ĝi estas kortuŝa ankaŭ ĉar iomete oni pripensas sian propran infanecon kaj oni scias ke infanoj povas esti tre kruelaj kontraŭ tiuj kiuj malsimilas al ili. Ne nur rasismo povas esti iu ajn malsimileco. Yes, infanoj estas tre kruelaj al infano kiu malsimilas al aliaj, ankaŭ adoleskantoj, ĉar dum adolesko oni ĉiam deziras esti kiel la aliaj. Estas grava paŝo por kreskiĝi, kaj oni forigas la homoj kiuj malsimilas al la grupo. Yes, okazas. Bone. Ĉu iu volas demandi ion pri preciza punkto de tiu novelo aŭ komenti tiun novelon? Ne? Bone. Do, laŭ mia memoro, Laure, tiu verko estis premiita de UEA, ĉu ne? Yes, tiu teksto ricevis la unuan premion de prozo en la belarta konkurso de UEA en 2010. No, legu ĝin. Ĝi ege valoras. Legu ĝin. Bone, bone. Do, tute male mi proponas nun ke ni komentu la alian novelon Homlupo. Por montri la buntecon de via verkaro. Do, vi havas 30 sekundojn por legi ĝin tre rapide.
Yes, mi copias la ligilon eventuale. No, jen micronovelo, prescau scherzo, ĉu ne? Yes, fakte. La fonto estis nur ŝerco. Sed Mi tamen neniam supozis ke ĝi ricevu premion. ĉu ricevis premion? Yes, ŝi ricevis la unuan premion pri mikronoveloj. Sed Gratulojn. laŭ mi tiu estis nur ŝerco, kaj estis laŭmode, ĉar estis laŭmode paroli pri homoj kiuj ŝanĝas sian sekson, transuloj, kaj tiel mi kreis la finan surprizon. Bonege, bonege. Do, kiun pronomon vi uzus por tiu homlupo? Haha. Ĉu ĝi, ĉu ri, ĉu ŝli, ĉu tiu? Tio estas grava debato. Jean-Marc, mi pardonpetas, mi interrompis vin. Parolu. Ne problemo, ne. Tamen estas ŝerco, sed estas ĉiam iomete la temo de nekomprenado inter homoj. Aŭ ni ne komprenas la situacion antaŭ la lasta minuto, la lasta frazo. Kaj mi trovis ke vi multe parolis pri nekomprenado inter la homoj. Ni ne komprenas la situacion, ni ne komprenas kio okazas kotopo, ne? Yes, mi supozas. Kaj kiam oni estas esperantisto, oni interesiĝas pri kompreno inter homoj kiuj malsimilas pro lingvo, pro nacio, pro kulturo, kotopo. Ne sufiĉas havi la saman lingvon por kompreni sin. Ja, fakte, yes. Bonege. Franz, vi elektas la sekvan novelon. Ĉu bone por vi? Yes, fakte mi havas demandon kiu valoras por ĉiuj novelojn. Legante viajn verkojn, mi devis serĉi multfoje en vortaro. Mi ne tre bone parolas Esperanto. Estis plezuro discoveri novajn vortojn, kiujn mi ne konis kaj kiu vi elektis. Sed mi volas demandi al vi, ekzistas en Esperantujo temon pri la bona lingvo de la Claude Piron, kiu estas uzi ne uzi tro da vortoj kiu ne estas farita pri la 1000 radikoj. Eble mi ne estas tre klara. Ĉu kiam vi verkas, vi pensas pri tio aŭ vi uzas piv kiam vi ne konas la vorton? Mi ofte uzas la retvortaron piv, la retan formon, kaj mi
mi provas verki tiel ke ekzemple azianoj povu kompreni la tekston. Do mi provas ne uzi francismojn, vortoj kiu devenas rekte de la franca, kiam estas jam ekzistanta esperanta vorto regule formita. Tamen verki nur per la 1000 bazaj vortoj povas esti iom malsufiĉe. Dependas de la teksto. Ekzemple, mi verkis tekston por juna amiko, kiu estas gazeto por infanoj. La teksto nomiĝas La eta fratino. En tiu teksto estas tre simpla, ĉiuj vortoj facile troveblas, mi supozas ke ili estas inter la 1000 vortoj, sed ekzemple, se vi deziras verki novelon por la belarta konkurso de UEA, vi nepre uzu riĉan vorttrezoron por impresi la ĵurianoj. Tio dependas de la publiko kaj de la temo ankaŭ. Kiam mi verkas pri sciencfikcio kaj kosmoŝipo kaj kotopo, mi bezonas kelkfoje vortoj kiuj ne estas en la 1000 bazaj vortoj. Kaj kiam vi verkas, ĉu vi verkas cele al publikigo en konkurso, aŭ ĉu unuavice vi verkas por vi mem kaj poste vi decidas ĉu vi partoprenos en konkurso aŭ ne? Generale mi uzas la konkursoj kiel instigo al verkado. Kiel ekzamenoj, ekzamenoj estas instigoj al reviziado, restudado, kaj konkursoj estas instigoj al verkado kun limdato. Do tio estas tre utila por verki. Do tre ofte mi verkas por ĉu konkurso, ĉu gazeto. Kiam mi ricevas mesaĝon de la redaktoro de gazeto dirante ĉu vi havas ion por mi? Tuj mi tajpas tekston, ĉar mi ŝatas ke oni petis ion de mi, do mi deziras respondi al la atendon. Bonege, bonege. Do, Franz, vi ne elektis novelon. Kiun ni legu nun? Kiun ni komentu? Do, eble ni povas elekti la respondo estas ne, ĉu? Ĉu? La respondo estas ne. Ĉu? Estas la lasta ke mi legis, do mi havas ĝin en mia memoro. Ĝuste legante ĝin, mi surpriziĝis legi la esprimo savi sian propran karan aŭton. Kaj tiu esprimo ŝajnis al mi esti francan esprimon. Eble mi eraras. Tiu esprimon ne ŝajnas al mi esti tre internacia. Sed mi volis demandi al vi, sed vi respondis, ĉu vi estas ĉu vi atentas la internacia kompreno de... Yes, mi provas fari tion. Sed eble vi pravas, eble tiu esprimo fakte estas tro franca. Sed mi mem ne kapablas respondi al tio. Mi demandos tion al ĉiuj ĉi tie, kiu ne estas francoj. Kiam oni diras savi sian karan haŭton, kio signifas savi sin,
Ĉu vi komprenas tion aŭ ĉu tio ŝajnas al vi iel fremda? Por Italo estas komprenebla, sed la lingvoj tamen la lingvoj tre similas. En la itala ni diras same. Do pro tio mi komprenas. Ĉe mek diras ke temas pri internacia frazeologiaĵo. Do mi eraras. Nepre, sed... Mi ŝatis legi vin, ĉar vi estas franca, kaj mi vidas kiel vi skribas, kaj mi vidas kiam vi ne skribas kiel franculoj skribus. Do estas plezuro por franco legi vin, ĉar fojfoje mi diras al mi, tiu esprimo estas tres esperante, tute ne franca. Bone. Alessandro, ĉu vi volas elekti la sekvan novelon? Mia plej ŝatata estas mi kredas ĝi tituliĝas Cirklen. Yes. Vere Tre bela novelo. Tre bela. Mi tre ŝatis ĝin. Ŝajnas ke ĝi estas malfacile komprenebla de kelkaj legantoj. Ĉu? Mi ne komprenis la nomon, ĉu vi povas ripeti? Cirklen. Mi kopias la ligilon. Ĝi nomiĝas Cirklen, ĉar fakte la heroo havas vivon kiu sekvas cirklon, ĉar li vivas en la 19. jarcento, li saltas en la estontecon, vivas la reston de sia vivo tie en la estonteco, kaj fine de sia vivo li revenas en la pasintecon por venigi sin mem kiel knabo al la estonteco, tiel ke sia vivo povu plenumi sin. Do estas iom komplika, ĉar kelkaj homoj ne kutimas legi pri tempovojaĝo, kaj tempovojaĝo ofte ŝajnas komplika afero. Mi rimarkis plurfoje en viaj noveloj, ke oni tre ofte komprenas la novelon en la lastaj frazoj. Ke vi ŝatas konduki nin en mistero kaj montri al ni la elirejon nur finfine de la novelo. Tio estas trajto komuna de noveloj, noveloj kun surpriza fino. Tio tre kutimas en mikronoveloj, sed eĉ en normal longaj noveloj tio ankaŭ estas ofta. Kaj tiel noveloj iel similas al krimromanoj, ĉar estas ia mistero kaj la verkisto donas malbonan indikojn kaj bonajn, kaj la leganto povas sekvi malbonan hipotezon preparita de la verkisto kaj sen elirejon, kaj finfine la detektivo klarigas ĉion, sed en noveloj ne estas detektivo kaj ne estas krimo, sed iel la fino de la teksto donas la solvon. Ĉar mi povas mencii ekzemple la
la alian novelon kiel la aliaj. Kaj tute simile, oni komprenas la tutan novelon en la lasta frazo. Ĉu vi memoras pri tiu novelo? Yes, mi hesitas klarigi la, la novelon, ĉar mi Yes. ŝatas tiun novelon. Ĝi Mhm. estis mia unua, kaj ŝiel respegulas miajn sentojn en tre frua epoko. Do, mi revenas al Cirklen. Kiel vi trovis vian inspiron? Kiu estis via inspirfonto pri tiu novelo? Mi ŝategas tempovojaĝoj kiel temo. Mi ŝatas science-fikcion kaj en science-fikcio mi ŝatas vojaĝoj tra la tempo. Mi ege ŝatus vojaĝi tra la tempo, se eblus. Se vi havas maŝinon, bonvolu Yes, tempo doni ĝin al mi, ĉar mi vere ŝatus fari tion. Kaj ankaŭ la hero de tiu rakonto estas aŭtismulo, kaj aŭtismo estas interesa temo, kaj ĝi oftas en nia socio kaj en nia epoko. Tiaj homoj ne estas agnoskitaj kaj akceptitaj tiel kiel ili estas. Oni petas de ilin adaptiĝi. Kaj tiel mi rakontis rakonto ke aŭtisma knabo ne kapablis adaptiĝi al sia epoko, sed la tempovojaĝo savis lin, ĉar en la estonteco la socio kapablis adapti sin al li. Yes, tre interese. Tre interese. Hildegard, ĉu vi volus proponi al ni novelon? Mikrofono. Ege tuŝis min la virino atendante kerubinon. Estas tiu virino kiu ĉiutage vizitis la operejon nur por kapti la rideton de tiu knabino kaj tiu virino, la vizitantino, estas la vizito de la operejo kaj kapti la rideto estas la centro de sia vivo, estas la angeleto kun diableta rideto, kiu petolas sub oraj lumo. Por pagi la operajn bileton, ŝi enŝuldiĝis por longaj monatoj. Neniam en sia vivo ŝi estis tiel feliĉa kiel nun. Estas tio, ŝi nur vivis por tiu momento por kapti la rideton de tiu virinon. Kaj tio ege tuŝis min. Yes. Ŝi feliĉas en tia vivo. Yes. Ti estas kaj malĝoja kaj fakte ĝoja, ĉar ŝi feliĉas. Yes. Bone. Do, ankaŭ mi ankaŭ min tiu novelo tuŝis, ĉar kompreneble mi ŝategas operon pro profesiaj kialoj, kompreneble. Yes, kaj mi ŝategas tiun operon, la edziĝo de Figaro. Yes. Ĝi estas ege brila kaj gaja. Yes, tre gaja. Kaj impertinenta. Yes, kaj mi ŝategis vian priskribon de Kerubino. Ĝi tre ĝustas. Yes. Petolema knabo, kiu amindumas al ĉiuj belaj virinoj, kaj tiel plu. Do, bone.
Ralph, ĉu vi volus, ke ni parolu pri novelo, kiun vi aparte ŝatis? Kun mikrofono. Yes, ĉu vi povas aŭdi min? Yes, nun yes. Tre amuzis min momenton. Tre la pri sabato, kiu estas vi serĉas, estas pri niaj sabatoj. Niaj sabatoj estas tre amuza novelo pri la conduto de homoj ki butikumas por manĝaĵoj. Tre amuza kaj mi sufiĉe ofte ridis pri la diversaj aferoj kiuj okazas en vico, atendante pagon por la manĝaĵoj kaj estas quereloj inter geedzoj. Vi estas tro dika, ne vi estas tro dika, via pugo estas grandega kaj tiel plu, kaj tio estas tre amuza rakonto. Do kion cetera mi diru, se ĝi estas tre amuza. Tio estas satiro de la ĉiutaga vivo, ĉar ĉiuj el ni butikumas por aĉeti manĝaĵojn. Ofte tio okazas sabate, tiel la titolo estas Niaj sabatoj, kaj tio estas tute amuza teksto por moki la aliulojn, sed fakte oni mokas sin mem ankaŭ, ĉar ni ĉiuj estas la aliuloj de la aliaj. Kaj fakte nia vivo estas tiel stupida, stulta kelkfoje, do estas amuze ridi pri tio. Kaj ankaŭ tiu teksto estas publikigita en gazeto kiu nomiĝas La Kancerkliniko, kiu havas amuza nomo, ĉar tiu tute ne temas pri medicina gazeto, nur satira gazeto ankaŭ. Kaj en la teksto mi uzis la pronomon ri. Oh, skandalo. Mi aŭdacis uzi la pronomon ri. Kaj laŭ mi tiu estis preskaŭ la unua fojo kiam teksto uzis la pronomon ri, kaj tute ne temas pri la lingvo kaj la pronomoj. Bonege. Claude Nourmont. Mi kredas ke mi legis ĉiujn novelojn, kaj malfacile por mi estas diri kiu plej plaĉis, kiu mi ŝatus komenti nun. Por infanojn, ĉar estis simplaj kaj ĝojigaj. Kaj persone mi ne ŝatas sciencfikcion, kaj ancora mi estas en stato che mi bezonas ĝojigajn aferojn, do viaj noveloj estas tre bone konstruitaj, ĝuste kun la neatendita afero ĉe la fino, sed tamen ĉar pro mia persona nuna stato mi bezonas ion kiu ĝojigas min. Sed mi legas tamen ĉiujn aferojn kiujn mi trovas, aŭ ĉiujn librojn kiujn mi trovas ĉefe en originale verkitaj en Esperanto. Hodiaŭ ne temas pri viaj verkoj, mi legis ion de Douglas Boatman, kiun mi ankoraŭ ne legis, kaj trovis ĝin
angoriga tamen do giuste mi serĉas la ne angorigajn aferojn kaj se tamen se oni legas librojn oni devas fronti tion ke la libro povas la novelo la verkaĵo povas esti angoriga. Do pro tio se mi elektus iun vian novelon mi komentus la verdan katon ekzemple kiam mi ĵus legis fakte ĉar ĝi estas bela por infana kaj fine triumfas la princo kaj la princino kaj tiel plu sed kompreneble jes oni ne povas limigi sin al la infanaj rakontoj. Mi abonas la diversajn gazetojn kiujn vi citis, do ankaŭ juna amiko kaj Konsekliniko kaj ĝuste do mi ne elektos iun verkon, mi diros ke mi tre ŝatas tiun tutan buntan varion da verkoj kiujn vi produktas, ĉar vi kapablas moviĝi en diversaj genroj, bone, estas noveloj, sed vi kapablas montri scienc-fikcion, la homlupo ekzemple estis por mi tre vere modela, ĉefe kiam mi aŭdis ĝin, kiam vi legis dum la belartaj konkursoj, rezulto de belartaj konkursoj, vi legis ĝin, kaj tiam mi ĉeestis, estis en Lisbono, se mi ne eraras, kaj tiam mi trovis, jen io mi ne diras eksterordinara, sed iu bone elpensita, eltrovita, kunmetita. Do mi ne volas ĝeni la homojn per pluaj babilaĵoj, sed simple mi kredas ke oni devas ĝuste ĝui, ke vi kapablas verki en tiom da ne genroj, sed ĝenroj, tiom da ĝenroj, mia akademia edzo sidas vidalvide kaj korektas. Mi ne povas paroli kion ajn ĉi tie. Bonege, dankon Claude pro via kontribuo. Richard, mi ne scias de kiu lando vi venas. Mi loĝas en Anglujo, en Leeds. Kaj en Esperantujo mi kutime uzas la nomo riksablo, sed mi ne scias kiel ŝanĝi mian zoman nomon. Por ŝanĝi vian nomon, vi metas vian montrilon sur vian bildon, kaj vi klakas sur la tri punktoj, kiuj troviĝas supre kaj dekstre de via bildo. En la angla. Se vi volas. Do. Dankon. Nun mi estas riksablo, yes. Sed Richard estas mia naska nomo. Yes, mi ŝatas la dronintoj, la terpinto de la dronintoj. Mi ne Yes, mi kopias ĝin en la babilejo. Yes, mi havis nun. Sed mi ne komprenas kial Rumpelstiltskin. Fakte mi ne komprenas la centra temon, ĉar mi ne komprenas kial. Mi supposas ke la libro en la sub la sabloj, sub la riksabloj, estas germana versio de la rakonto de Rumpelstiltskin. Yes. Ĉu? Yes. Sed
Char al mi mancas sufficia cerb povo, mi ne povas kunligi Rumpelstiltskin kun la racconto de la du personoi kai la mevo. Ne estas rilato inter la racconto de Rumpelstiltskin kai la racconto de la novelo. Tio estas nur, mi uzas tion nomon, ĉar ĝi estas longa, komplika, kaj ne, la enhavo de la libro ne gravas. Ĝi estas nur simbolo, ĉar libro povas ligi homojn, la verkisto kaj la leganto, la unua leganto kaj la postaj legantoj, kaj en tiu novelo la libro estas ligo, kiu konigas du homojn. Do, mi ne maltrafas la temon. Dankon. Kaj ankaŭ mi ĝuis la rakonton. Bonege. Dankon, Riksablo. Audino Rashi, el Brasilo. Saluton. Mi estas ĵus skribinte en la babilejo, mi devas foriri, ĉar mi devas fini la preparadon de Iopano. Mi venis tie ĉi, ĉar mi estis scivolema pri tia kunveno. Ankaŭ tie ĉi en la ŝtato São Paulo, en Esperanto asocio de São Paulo ni havas similan kunveno, sed estas iom malsama. Mi volis scii, ĉu ĉiuj el vi legis la tutan tekstojn antaŭ la kunveno? Mi demandas tio, ĉar mi havas disleksion, kaj mi ne havas facilecon legi rapide, ĉu ne? Kiom da tempo vi levis por legi la tutajn tekstojn? Tio dependas de la lingvonivelo kaj tiel plu. Ni anoncis la eventon antaŭ 2 monatoj. Deborah, ĉu vi konfirmas? Yes. 2 monatoj. Bone. Ni anoncis ĝin ĉe Facebooko kaj eventa servo. Kaj mi agnoskas, ke mi iom forgesis rememorigi de kelkaj semajnoj, do mi devintus reaperigi tiun eventon. Mi sciis pri tiu kunveno antaŭ malpli ol 1 semajno, kaj mi taksis la tempo malmulte por legi tiom da tekstoj, almeno por mi. Do, mi dankas al vi. Ĝis al ĉiu, mi provos legi por la venonta. Ĝis, fartu bone. Ĝis, bone. Giorgio. Bedaŭrinde mi ne havis tempon por legi, do mi preferas ke iu alia parolu. Perfekte. François, mi scias ke vi kunlaboras kun Lor? Yes, ĝuste mi legis tiujn novelojn, kiuj ankoraŭ ne estas publikigitaj, kaj mi ankoraŭ ne havis tempon legi tiujn, kiuj estas jam publikigitaj. Sed leginte la aliajn novelojn de Lor, mi konstatas pri la vortrezoro, ke ofte tiu vortrezoro estas riĉa, kaj eĉ en tiuj noveloj mi eklernis kelkajn vortojn, kiujn mi eĉ ne konis en la franca lingvo. Do, estas tute interesa. Sed mi ne povas komenti la novelojn, kiuj estas jam publikigitaj, ĉar ĝuste dum la lastaj tempoj mi ĉefe kunlaboris kun Lor pri la aperonta libro, kiu nun estas finpreta kaj kiu nun aperos post kelkaj semajnoj.
Ĉu vi ŝatus komenti ĝenerale pri la stilo de Lor, ekzemple? La stilo estas tute agrabla stilo kaj fakte do jes, mi tre ŝatas tiun specon de sciencfikciaj noveloj. Do kelkaj estas ege mallongaj, kelkaj estas pli longaj, sed do mi ne scias precize kion diri pri tiu stilo, ĉar mi ne preparis iun kontribuon por la hodiaŭa vespero. Ne gravas, ne gravas. Ela, ĉu vi denove levis vian manon aŭ ĉu vi simple forgesis mallevi ĝin? Mikrofono. Forgesis, sed mi ne scias kiamaniere mallevi. Mi credas ke si vi reklaku sur la levado, vi devus mallevi ĝin. Ĉu? Ne funkcias? Devas esti alia metodo. Do forgesu mian manon. Dankon. Pierre Gauthier. Ĉu vi ĉeestas? Yes, mi ĉeestas kaj mi povas aperi. Yes, saluton ĉiuj. Saluton Lor. Mi bedaŭrinde mi ne legis la tekstojn, sed mi kiel François mi konas unu el viaj ne ankoraŭ publikigataj tekstoj. Ne scias fakte ĉu ĝi estis jam publikigita aŭ ne. Tiu kiu okazas sur alia planedo, se mi bone memoras, sed mi povas anonci ke kiel en aliaj tekstoj oni komprenas la historion dum la lastaj frazoj. No, mi havis demandon. Du demandojn. Unu eble simpla estas ke ĉu vi verkis por trejniĝi kaj plibonigi vian Esperanton, kaj ĉu vi pensas ke vi sukcesis? Kaj la alia demando estas pli ĝenerala por verkisto, estas kio estas via fonto, via intereso en la fakto ke vi kreas personojn kiuj ne ekzistas, ĉu respondas al bezono, kio estas tiu ŝatokupo? Yes, mi ŝatas krei nerealaĵojn. Kelkfoje mi opinias ke la vera mondo estas iel teda, kaj mi preferus vivi aliloke, alimaniere, kaj mi ŝatas krei, elpensi, imagi alian mondon, kaj tiu plezuro donas verkado. Ĉar oni povas krei rolulojn kiel oni deziras kaj krei eventojn, kaj tie en rakontoj ĉio okazas multe pli logike kaj pli kontentige ol en la reala vivo, kie ĉiam estas io fuŝita. Do mi ŝatas verki pro tio kiel korektilo de la vivo, kaj pri la lingvo mem mi ne scias ĉu verkado permesas plibonigi sian lingvan nivelon. Kiam mi montras miajn rakontojn al François, mi konstatas ke restas eraroj, kaj mia novelo ne tiom pli altiĝis verkante fakte. Sed verku, sed pro plezuro, ne pro bezono plibonigi vian lingvon. Dankon.
Dankon. Mariel, ĉu vi ĉeestas? Mariel? Ah, yes. Do bone. Dieter, ĉu vi ŝatus paroli? Iconoclasto svisa. Ne, ĉar mi estas novulo en tiu ĉi rondo. Yes, compreneble. Kaj mi jam partoprenas aliajn Lego-rondojn. Ekzemple en Ĉinio. Oh. Yes. Mi legis ekzemple la libron Kumeawa, la filo de Giangallo, kaj la aventuro de Antonio. Do 2 librojn ni legis en Ĉinio. Gratulojn. Yes. Kaj ankaŭ ekzistas Lego-rondo de sumo. Tion mi ankaŭ partoprenas. Do tio jam sufiĉas, ĉu vi kredas? Yes, absolute. Yes. Absolute. Yes, sumo estas tre bona ideo por legigi. Oni estas helpita legi, ĉar ĉiuj legas samtempe, kaj oni donas la nombron de la paĝoj, tiel oni multe pli legas. Helpe de la sumo. Tio estas organizita de Yasuo. Hori Yasuo. Yes, Hori Yasuo. Ĉu vi havas ligilon pri tio? Se vi iras en serĉilo kaj tajpas Esperanto sumo, vi trovos. Mi havus demando al ĉiuj ĉeestantoj. Mi jam verkis plurajn tekstojn. Mi tuj finis libron, kiu estas sciencfikcia novelaro, kiu baldaŭ aperos. Kaj nun mi estas pripensanta, kian libron verki poste. Kaj mi ne scias kia fikcio ŝatus la esperantistoj fakte. Ĉu la esperantistoj preferus legi historian fikcion aŭ sciencfikcian aŭ krimromanon aŭ nuntempa satiro aŭ ĉu heroic fantasy kiel la milito de la tronoj. Mi ŝatus scii kian fikcion vi preferus ke mi verku? Eble ni persone mi ŝatas eniri en la mondon de la verkisto. Do por mi estas la verkisto kiu elektas la mondon kie li volas konduki nin. Mi malŝatas paroli pri mi mem. Yes, sed vi povas elekti la mondon. Mi ne havas mi ŝatas legi pri ĉiuj fakte. Estas mia respondo. Mi konsentas kun Ralf, mi aparte ŝatas sciencfikcion persone. Do, bone. Lor, ĉu vi ŝatus reklami pri via tuj aperonta libro? Do, mi notas ke Alessandro ŝatas fantazion. Yes, ankaŭ mi. Kiel la milito de la tronoj?
Tio estas malfacile por verki. Do, la venonta libro estas aro de scienceficciaj noveloj. Do, tio estas novelaro. Estas 22 noveloj. Kelkaj estas tre mallongaj, nur 1 aŭ 2 linioj, kaj alia estas multe pli longaj, ĉirkaŭ 15 paĝoj. Do ili estas diversaj, ili traktas klasikajn temojn de sciencfikcio, kiel kosmoŝipo, planedoj, eksterteranaj vivuloj, kun kelkfoje ili estas bluaj, kelkfoje ili havas strangajn kolorojn kaj strangajn membrojn. Kaj ankaŭ estas nuntempaj temoj de sciencfikcio, ĉar sciencfikcio ankaŭ traktas filozofiaj temoj aŭ politikaj aŭ sociaj. Do kelkfoje la rakontoj parolas pri malapero de specioj aŭ tutera plivarmiĝo aŭ tiaj problemoj, kaj multaj ankaŭ traktas artefarita intelekto, ĉar kiel komputigisto mi iel laboris pri tiu temo, kaj mi pensas, ke estas bona ideo informi la esperantistoj pri artefarita intelekto pere de amuzaj rakontoj. Tio estas pli facile alirebla ol per fakaj eseoj. Yes, mi memoras pri la diversaj romanoj de Isaac Asimov, pri la robotoj, kiu jam starigas multajn problemojn pri artefarita intelekto per siaj reguloj, kaj mi rimarkis che la filmo tute ne taŭgis al tiuj reguloj kaj romanoj. Do la romanoj estis ege bonaj, sed la filmo, la fino de la filmo tute fuŝiĝis. Tre ofte en sciencfikcio la romanoj estas bonaj kaj la filmoj estas aĉaj. Yes, kaj la ĉefa afero en tiu filmo estas ke la robotoj, la komputiloj ribelas kontraŭ la homoj. Kaj ĝuste tio neniam okazas en la romanoj de Asimov, pro la tri famaj reguloj, kiun li starigas ekde la komenco de tiu ciklo. Sed en la filmo, ekde la mezo de la filmo, tio okazas. Oni komprenas ke la ĉefa komputilo ribelas kontraŭ homoj. En mia libro, la libro nomiĝas Sur bluaj planedoj. Mi forgesis precizi tion. Sur bluaj planedoj. Ne temas tre ofte pri robotoj, pri hom-aspektaj robotoj, ĉar pli kaj pli nuntempe artefarita intelekto ne estas ene de hom-aspektaj robotoj, sed ĝi estas ĉie ĉirkaŭ ni. Yes. Do nun pri sciencfikcio mi ŝatus paroli kaj paroligi Ela, ĉar fakte baldaŭ aperos, ne? Ĉu vi ne volas paroli? Estus plej bone se parolus Przemek, kiu tradukas la libron Solaris de Stanisław Lem. Kaj septembre okaze de la 15. datreveno de la morto de Stanisław Lem,
mi eldonos la libron en Esperanto, sed mi admiras ĉiam homojn, kiuj scipovas traduki sciencfikcian tekston. Mi eĉ demandis Przemek, ĉu ne mankas vortoj al li por traduki. Ĉu li ne devas krei novajn laŭ sia propra ebleco? Li respondis, no jes, fakte kelkfoje okazis, ke mi devas iomete pli longe pripensi la aferon, kiamaniere traduki tion. Sed vere mi admiras homojn, Ekzemple nia kolego Tomek Chmielik el Pollando, kiu tradukas nekredeble komplikajn tekston. Do, ankaŭ Laura, gratulon por vi, ke vi povas fantazii. Tio estas grava en la laboro de verkisto. No, bone. No, jes, mi volis iomete paroli pri Solaris, ĉar ekde kiam mi sciis, ke Przemek fin tradukis tiun libron, mi proponis al li konduki Lego-klubon. Yes, do. Vi diris al ni, ke la libro eldoniĝos en septembro, pli malpli, ĉu ne? Yes. En decembro ni diskutis, ke li ankoraŭ havas kelkajn problemetojn, kiujn li devas pripensi. Tio signifas, ke li ankoraŭ ne finis la tradukon, sed baldaŭ. Estas reta vortaro pri vortoj de sciencfikcioj, kie en la reto. Ĉu vi deziras la ligilon? Certe Przemek uzas, li estas ege kapabla, mi volas diri knabo, sed viro estos pli bone. Ĉu la libro haveblos per bita formo, per elektronika formo? Mi ne povas respondi nome de Przemek, nome de Bialystoka Esperanto-Societo. Sed vi povas kontroli nian paĝon. Mi jam diris espero.bialystok.pl, kaj tie troviĝas la listo de ĉiuj libroj, kiuj ni jam eldonis en Bialystoko, kaj oni povas aĉeti ĉe ni vere interesaj libroj. Bonege. Dankon, Ela. Mi komprenis ke ili ne povas eldoni ĝin en kiel bitlibro, ĉar pro la rajto de la aŭtoro. Do imagu ke ni havas kun la fondumo, kiu zorgas nun pri aŭtoraj rajtoj, ni havas ege bonajn rilatojn, kaj ili permesis al ni traduki Solarison. Sed en kiu formo ĝi estos eldonita, mi fakte ne scias, ĉu nur en la papera, ĉu ankaŭ en la bitformo rete. Do, dankon, Ela. Dankon. Ĉu iu volas starigi demandon? Ĉu allor, ĉu pri Solaris, aŭ ĉu pri io alia? Do se mi povas rekomendi ion alian, Zamenhof-Centro en Bialystoko lasttempe eldonis belegajn ludkartojn por infanoj, por kluboj de Esperanto. Estas por infanoj ludo tiel nomata Nigra Petro. Oni devas kolekti 2 samajn kartojn, ĉu ne? Kaj Signoro Krokodilo estas ludo en kiu estas personoj gravaj por Esperanto-movado.
sur ĉiu karto estas aŭ Ludoviko, aŭ la familio, aŭ iuj gravaj personoj. Eniru la paĝon de Zamenhof-centro kaj vidu la kartojn. Mi supozas, ke en ĉiu klubo oni devas havi ilin. Mi varme rekomendas. Dankon, dankon. Do, nun, yes, Claude? Microfono. Microfono. Paĝo de reklamo. Por tiuj homoj kiuj volas ĝuste plibonigi sian Esperanton aŭ pli konatiĝi kun la Esperanto-literaturo, mi parolos pri 2 staĝoj kiuj okazos en la Kulturcentro Gvinpetalo, kiu estas apud Poitiers en Francio, kaj do 2 staĝoj. Unu estas pri natura kuirado per herboj kaj pri 2-grada nivelo. Tio estas laŭ la sistemo de francaj ekzamenoj pri de Franca Esperanta Instituto, pri ĝuste per ludoj kiel tiu aludis Ella, kaj per diversaj manieroj estas plibonigi sian parolon, sian paroli pli libere kaj bone Esperanton. Tio okazas de la 24 ĝis la 29 de junio. Kaj la alian staĝon mi diras ke mi eĉ pli reklamas ĝin, ĉar ĝi estos en la fino de julio, de la 26 ĝis la 30, kaj tiam estos 2 niveloj. Estas unu, kiel la unue notita, pri ĝuste plibonigo je 2 nivelo pri parolado, praktiko de Esperanto. La intereso estas ke oni estas kune kaj oni la tutan tagon pli malpli iel estas puŝitaj paroli Esperanton. Do estas tre bone en tiu staĝo ke estos 2 malsamaj niveloj, ĉar la pli spertaj kiel trejnos la malpli spertajn ankaŭ dum la manĝoj, dum la promenoj. Do oni ne lasos ilin perdiĝi, tamen se ili iel balbutas aŭ pri Esperanto, ke oni povas tamen paroli la francan. Sed estos la 2 nivelo kiun vidos Philippe Cousson, kiu estas la preparo al la 3. grada ekzameno. Bedaŭrinde François dormas, ke li ne povas pli klarigi pri tio. Do la 3. grada ekzameno konsistas inter alie pri studo de verkoj en Esperanto. Do estas ĝuste la bona lingvo pri kiu oni parolis. Estas libro de Julio Borghi. Estas Viktimoj, jes, kaj estas ekstremoj. Do iuj mikronoveloj ĝuste. Kaj estas ankaŭ la libro de Roman Dobrzinski pri la vivo de Zamenhof. Do tre diversaj libroj kiuj instigas al diversaj temoj, kaj estas bone tiam spertiĝi pri tio. Ankaŭ oni lernas pri traduko iom altnivela. Oni povas ekzerciĝi traduki novelojn de Lor. Mi ne antaŭvidis tion, sed kial ne? Ne, simple estas la afero ke oni pli grandigas sian Esperanto-kulturon, kaj tio estas grava, ĉar ĉiam oni diras pri Esperanto, eĉ se ne estus UEA, eĉ se ne estus asocioj,
kio restas la Esperanto-kulturo. Do pro tio mi ĉiam partoprenas tiajn kunvenojn kiel hodiaŭ, ĉar oni ĝuste ŝatas altigi la nivelon pri kulturo, ke tio estas tre grava entute por Esperanto. Do, se vi interesiĝas, rigardu serĉu Kvin petalon, bedaŭrinde verŝajne ankoraŭ ne estas indikitaj la staĝoj, sed vi vidos la kondiĉojn pri la vivo en la centro kaj tiel plu. Mi ĝenerale instigas vin partopreni tiajn kunvenojn en tiaj centroj. Mi ankoraŭ ne ekskludas Grezillon, ekzemple, estas ke oni vivas en Esperantujo, ne en iu fikcia mondo, pardonu, sed en vere ekzistanta Esperantujo. Bone, mi ne suĝeras demandojn, mi ne volas longe babili, estas simple ke jes, spertu Esperantujon. Jen la mesaĝo. Dankon, Claude. Do nun ni atingas la finon de tiu Lego-klubo. Dankon al ĉiuj pro via atento, pro via ĉeesto. Tiu evento estis la lasta oficiala evento de nia unua sezono, Ĝemelaj urboj, Romo, Parizo. Ni reorganizos eventojn ekde septembro, per tiu tutmonda turneo, pri kiu ni reparolos iom poste. Do, dankon al ĉiuj, fartu bone, vakciniĝu. Dankon al vi, Mark. Dankon Lor pro viaj verkaroj, pro ĉio. Dankon al ĉiuj. Dankon al vi ankaŭ por la rigardo de la kunsido kaj al ĉiuj ĉeestantoj por iuj atentoj. Ĝis. Bonan vesperon. Bonan vesperon. Ĝis.